En berdad, normalmente a base anual nos sigur di ATA HQ, pues na Aruba, ta bishita Colombia februari y nos ta combina e bishita ey no solamente cu reunionnan interno, pero cu e bolsa mas grandi di turismo y biahe pa Colombia cu ta ANATO, unda cu nos ta topa hopi di nos socionan di Latinoamerica como region den su totalidad. Y nos ta combina esaki cu diferente otro reunionnan, sigur cu tur aerolinea. Y normalmente kisas tin un biahe mas den aña pa loke ta trata e mercado aki. E momento y ocasion special e biahe aki ta cu nos tin bishita di nos Minister di Turismo. Y esey ta un momento hopi special. Bo por mira con e ta wordo acepta tambe y e recepcion ora cu bo tin e mandatario di turismo den mercado con e ta wordo acepta tambe. Y mas cu claro nos tin cu inicia e agenda di trabou y di e biahe cu un bishita na nos mesun oficina di ata na Bogota, e oficina cu ta representa no Colombia pero Latinoamerica como region. Y esey ta hopi importante y tuma e oportunidad pa cera conoci cu e ekipo y no obstante hecho cu nos a brief Minister y ta tin un serie di reunionnan cune referente kico ata ta haci y tur loke ta importante. E biahenan aki ta permiti nos profundisa un tiki mas den e region aki. Pues mi ta bisa e minister y calke otro cu ta tuma e empeño y inverti tempo, entre otro, den realisa un biahe asina aki, ta sali full ekipa di kiko ta e kosnan importante, kiko mester atenshon, kiko ta e oportunidatnan, kiko ta e retonan. I esei ta loke nos a papia awe mainta. Pues nos a pasa entre otro den e hecho ku e region aki di Latinoamerica ta pasando den un momento historico. Historico mirando e crecemento, mirando e hecho ku nos ta ta surpasando si tur kos bai bon 200.000 bishitante for di region di Latinoamerica e aña aki, sin Venezuela. Venezuela tabata ta na un momento den historia di Aruba e mercado segundo mas grandi pa Aruba, cu momentonan clave cu el a yega te hasta 250.000 bishitante, pero bo ta mira e region ki cu ta dunando bon resultado. Aña pasa sera cu 38% di crecemento, e aña aki nos ta premira 15% di crecemento y otro aña e meta ta 9% di crecemento. Importante ta ke ta move di un market share si nos bai 10 aña pasá ora ku nos a disidí di move e ofisina pa Latinoamerica di Venezuela pa Bogotá. 10 aña pasá e market share di Latinoamerica ta ta 7% pa Aruba. Awor aki sin impakto di Venezuela klaro. Sin e presencia e ta na un 14% y nos ta premira cu esaki lo yega 15 o 16% otro aña. Pues esey ta e strategia di diversificacion y claro nos a mustra kico a pone nos logra yega eynan y kico mester pa sigui logra esey. Tur hende a bini hunto awe nochi awe pa cera e dia pisa di trabou. Sí, y semper cu presencia asina aki y no ta prome bia nos ta hacié, nos mes cu nos presencia mes nos ta tuma e momento semper pa posiciona Aruba y resalta e compromiso cu Aruba tin. Pues no ta algo nobo cu nos ta haci, pero mas cu claro cu e presencia di e delegacion actual nos a tuma e momento pa atrobe establece e compromiso y esaki ta relacionnan principalmente den Latinoamerica, pero den turismo den su totalidad. Pero Latinoamerica e latino ta aprecia e relacion personal aki. Y bo ta mira hopi presencia di socionan cu tin hopi aña ta amigonan di Aruba pa bo bisa cu ta sostene nos y presencia di socionan nobo, pero tur cu ta duna oido semper. Nos tin mas cu 100 persona akinan presente awe. Pues un anochi excelente di calidad, hopi bon representacion akinan, hendenan clave cu ta den toma di decision cu a duna oido pa ta presente na un evento di Aruba. Y esey no ta por nada, pasobra Aruba ta un negoshi hopi atractivo pa hopi di nos socionan tambe. No ta por nada, bo por mira por ehempel un Avianca cu ta incrementa capacidad, Copa cu ta haci esey, Latam Airlines cu a dicidi di drenta 2 aña pasa y aumenta vuelo basta rapido, Gol Airlines cu a introduci vuelo. Y a aumenta vuelo tambe y otro y Wingo tambe cu a haci esaki cu ta beneficia hopi Arubianonan tambe cu ta haci uso di dje. Tur e cosnan ey ta papiando di aerolineanan, pero mara na e aerolinea tin e demanda cu ta existi, e potencial cu ta existi y e confiansa cu ta existi y esey ta keda ta hopi importante. Tur nos aerolineanan ta ta tey, tur esnan cu ta bende Aruba clave y socionan den prensa tambe cu ta yuda trece e cobertura pa Aruba entre otro pa medio di e canalnan ey tambe. Y sin dubida socionan cu ta di Hulanda tambe, Embahada y Holland House cu ta parti di e relacion den Reinado y locual nos sigur ta haci uzo di dje y beneficia di dje como Aruba.